bhagavato sāvakasaṅgho, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Imāni mayaṃ bhante paṃsukūlacīvarāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paṃsukūlacīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sudinnaṃ vata me dānaṃ paccayadānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ paṃsukūlacīvaraṃ asāmikaṃ mayhaṃ pāpuṇāti. Dutiyampimaṃ paṃsukūlacīvaraṃ asāmikaṃ mayhaṃ pāpuṇāti. Tatiyampi imaṃ paṃsukūlacīvaraṃ asāmikaṃ mayhaṃ pāpuṇāti. โยมรับพร กรวดน้ำอธิษฐาน โยมรับพรก่อน เดี๋ยวค่อยนับยอดทีหลัง Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.